Hello friends, lamsnoro no ajelo. Khaklai norok kam kurung tona hanai. Amo kam tongo tamniga sing dino obisini paithak sal. Sing laithango salo sing podre pod. Sing kok salakha, kok banglakha, podre pod ngakha. Sing abrona khibiwi. Taklai ni obisi katalno sing lamsongnai. Sing laithango salo je kok bai sing borno pengakha, kok salakha, walakha. Sing abo beba paula shiwana. Tamni kai sing buskangni ketal je bisi ketalno sing bekha kahambai, bekha ketharbai sing lamsolayan tamhin. Noro ani osenelo o bisini paithak digo noro nugui mankha noro marmar podcast iba no jewan sukmani baksa to podcast ni abono talk show abo khai noro nugui mankhana buskangni office ketalo abun slai triple fourpol double nugui manai noro podre pod porokni gobang ma guest nugui manai noro je a soni stage wa kisa alada hindu phinai normal surprise phaitong ketal bisiwo 2025 bisiwo normal ketal surprise manai noro tirpra hastewo gobang ma youtube channel dong pheba abun slai different phelai mo belai kota hindu nai khaklai noro kam kurung tong nai noro obhagi tong ni singlai thanai salo je hamia saya salai maro abo biba pogdi ketal bisiwo ketal ya pirisedi ketal wan sumung wan sugai ya piro sedi nungi mano o bisiwo jeni ni khakamani wan sumani abo successful claimalia ni baksa claimalia wan sugdi ang o ketal bisiwo je sakhe phano ani je wan sumano ani je aim no successful claimani bagai ro wan sugdi truk truk ya pirisedi kebo borok wasabai kusuk kaithaya truk truk khanyo kawai thamo tagi samut naroi norok youtube channel khulugoi gbangma buihai income claim sumhakai sakhadi boni content copy ta khladi re upload ta khladi awhai khlaihangai no lugui mankha recently sin da songkoni youtube channel tongsamang tilan thaga abo boni copy khaimbaga YouTube gbangma guideline tongo abono violent khaman bagai abono bo swaimani bagai no lugui mankha da songkoni asa subscriber gobang 1 lakh plus subscriber bahima tongno hani bagai no genuine YouTube channel snapdi growth nai lenai pheu jepru growth ngo mar nai haisi subscribe growth na tamusungdi truk truk ndi abo sai kaham tamkai nung saimano ang bo content samakai bo views phaya abo nung kaham saiman thanai ura paithago nung pula sengi topro nung saimangla hinga 2025 bisiwo belakin strict nai youtube ni phachukdei tamnika ano channel bo glad ngdano ngia ang saimia tamnika takhajoti anro betting app je kongma games ro promotion ro khlaijaya ko abo ni 30 bisirba khlaijagi tongo channel delete 2025 ba strict nai tam bankai tam ojorbo digital fraud pangi to hani bagai no omo hai je apps rong no betting apps rong no youtube ro kachom no channel delete khlai to friends tini bagas no jono happy new year kahum krang tong ni